Nyob zoo thiab zoo siab rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuj rov qab npaj tau ib zaj dab neeg Ntxoov Mas coj los hais rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no nws kuj tias tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus nyob rau peb Hmoob lub sij hawm yav puag thaum ntawd. Zaj no nws kuj tshwm sim los ntev ntev kawg nkaus li lawm, tab sis nws kuj yog ib yam peb Hmoob ib zaj dab neeg uas muaj tseeb kawg nkaus li thiab. Hnub no kuv muab coj los hais rau peb mloog txawm hais tias muab hais tau zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem xwb. Vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Nyob rau lub sij hawm yav puag thaum ntawd ces peb Hmoob txawm nyob rau sab Suav teb los yog nyob rau Suav teb chaws ntawd ces peb Hmoob kuj yog ib co Hmoob uas muaj txuj ci khawv koob ntau tsav ntau yam kawg nkaus. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxoov Mas lawv kuj tseem nyob rau sab Suav teb ntawd thiab. Ntxoov Mas txiv kuj yog ib tug uas kawm tau txuj ci khawv koob tau zoo zoo kawg nkaus. Lub sij hawm thaum ntawd tseem nyob nrog mab nrog Suav los yog nrog Suav nyob, ces kuj mus kawm tom Suav ces kuj kawm tau txuj ci zoo kawg nkaus lub sij hawm thaum ntawd thiab. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd Ntxoov Mas tseem me heev, Ntxoov Mas txiv yog ib tug uas kawm hais tias peb Hmoob hais tias yog ib tug niam ib tug txiv uas muaj txuj ci khawv koob loj thiab siab kawg nkaus li. Tsis vim yog lub sij hawm thaum ntawd yog lub sij hawm uas peb Hmoob tab tom khiav teb khiav chaw los yog tawg teb tawg chaw, khiav ua sab ua sua, yog li ntawd Ntxoov Mas lawv thiaj li tau khiav los nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd thiab. Lub sij hawm thaum ntawd nws yog kuj yog ib lub sij hawm uas dab tsov tseem hlob hlob los yog tseem muaj tsiaj qus thiab muaj kev rov kev rog ntau ntau tsav ntau yam kawg nkaus. Lub sij hawm tseem tsis tau tiaj tus los yog lub teb chaws tseem tsis tau tiaj tus. Ntxoov Mas lawv los nyob rau ib lub zos, lub zos no kuj yog ib lub zos Hmoob thiab, cov Hmoob kuj los nyob coob coob kawg nkaus li thiab. Ntxoov Mas lawv kuj yog cov uas khiav lawv qab tshaj plaws los nyob rau hauv. Tab sis yog lub sij hawm thaum ntawd Ntxoov Mas tseem me thiab tseem yau heev. Ntxoov Mas txiv lub npe hu hais tias Tuam no. Ntxoov Mas txiv kuj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci khawv koob zoo kawg nkaus nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Thaum lawv los nyob rau hauv lub zos hauv ces Ntxoov Mas txiv kuj pab zej pab zos thiab pab teb pab chaw pab niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus. Nyob rau hauv ces lawv kuj sib hlub sib pab thiab sib huab sib hwm kawg nkaus li nyob rau hauv lawv lub zos hauv kuj tsis muaj dab tsi thiab. Thaum lawv los nyob tau rau ob lub xyoos ntau ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim. Nyob rau ntawm Ntxoov Mas lawv lub zos ntawd mus rau sab tod li ib tav su kev ntawd ces txawm muaj ib lub zos Hmoob nyob rau sab tod. Lub zos tod nws kuj yog ib lub zos Hmoob uas zos txwj zos laus uas peb Hmoob nyob coob coob kawg nkaus los ntev ntev kawg nkaus txhua txhiab nyiaj txhiab xyoo, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Tab sis muab nyob rau xyoo ntawd ces lub zos ntawd txawm muaj cov neeg tuag neeg ploj neeg tuag heev heev nyob rau lub zos ntawd ces tus tswv zos ntawd kuj tsis paub yuav ua li cas thiab tau tso neeg tuaj mus thov Ntxoov Mas txiv uas hu hais tias Tuam no kom tuaj mus saib lawv lub zej lub zos seb yog vim li cas lawv lub zos ntawd cas neeg yuav tuag ua pawg ua lug los yog yuav tuag sib law liaj zoo li ntawd xwb. Thaum lawv tuaj mus thov txog ces Ntxoov Mas txiv uas hu hais tias Tuam no kuj tau tuaj mus saib lawv lub zej lub zos thiab. Tuaj mus txog ntua lawv lub zej lub zos ntawd ces nws thiaj tau txhom kiag ib zaj khawv koob saib lawv lub zej lub zos ntawd tag nrho ces nws thiaj hais rau tus tswv zos ntawd hais tias nej lub zej lub zos no mas yog xyoo no yog ib xyoo uas tswv xya yuav los kav teb kav chaw, yog li ntawd tsov tswv xya thiaj yuav los coj nej cov neeg coj mus ua lawv pab lawv pawg kom lawv muaj lub fwm tsheej los yuav muaj lub dag zog loj yuav los kav teb kav chaw nyob rau xyoo no. Nej lub zos no thiaj yog lub zos uas raug lawv los tsuj los nyob rau hauv nej lub zos no lawm. Niaj hnub tam sim no lawv kuj los nyob rau hauv nej zos no tab sis nej kuj tsis paub thiab tsis pom xwb. Lawv kuj los nrog nej nyob ua ke lawm. Lawv maj mam coj nej ib tug zuj zus. Nyob rau lub sij hawm tam sim no ces nej tab tom nyob nrog dab nrog tsov lawm xwb. Tuam los yog Ntxoov Mas txiv hais kiag no rau tus tswv zos ntawd ces tus tswv zos ntawd kuj ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj thov kom Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no pab lawv lub zej lub zos seb puas muaj txoj hau kev yuav pab tau. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum ntawd Ntxoov Mas txiv los kuj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci khawv koob kawg nkaus li thiab. Nyob rau kiag hmo ntawd xwb ces Ntxoov Mas txiv kuj tau ua khawv koob thaiv lawv lub zej lub zos ntawd, ces cov dab cov tsov ntawd kuj los nrhiav tsis tau lawv lub zos ntawd li vim yog muaj txuj ci khawv koob thaiv lawv lub zos ntawd lawm. Rau hmo ntawd ces tseem hnov kiag suab tsov los yog suab quaj qw zom zaws puag tim tej ntug zos tuaj ntag, vim yog txhua txhua Hmo txhua txhua hnub txhua txhua hmo mas cov tsov ntawd nkag los tau rau hauv ces lawv tsis ua li cas. Tab sis hmo ntawd ces Ntxoov Mas Txwv tuaj mus ua txuj ci khawv koob thaiv lawv lub zos tas lawm ces cov tsov no los txog tim ntug zos ces lawv nkag tsis tau los, ces lawv thiaj los ua tsov los quaj los nqov puag tim tej ntug zos mas tsov mas nquaj mlaug puag tim tej ntug zos xwb na. Hmo ntawd ces kuj yog ib hmo txaus ntshai tshaj plaws thiab. Tab sis Ntxoov Mas Txwv uas hu Tuam no nws kuj hais rau lawv hais tias nej txhob ntshai, kav tsij pw, kuv twb ua khawv koob thaiv nej lub zej lub zos no lawm. Rau hmo ntawd ces cov tsov no los kuj los tom heev heev los yog los nqov heev heev nyob rau hauv lawv lub zos hauv mas cov aub mas yeej pos tw thoob rau ub rau no xwb, los hem aub rau ub rau no tab sis kuj los tsis tau rau hauv zos thiab. Rau hmo ntawd ces kuj pw ib hmos kaj ntug plaws los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Thaum yuav kaj ntug ntawd ces cov tsov ntawd nyias kuj mus nyias tas lawm. Thaum uas kaj ntug ntawd ces Ntxoov Mas Txwv uas hu tias Tuam no thiaj hais rau tus tswv zos ntawd hais tias nej nyob twj ywm, kuv mam li mus puag tim roob tid na, cov tsov no mas lawv nyob tim roob tid. Yog Ntxoov Mas Txwv no tau hais li ntawd rau lawv tas ces lawv kuj nyob rau hauv zos hauv. Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no thiaj tau taug kev ntawd mus puag tim lub roob tid. Thaum mus yuav luag txog lub roob tid ces Mas Txwv los yog Tuam no thiaj tau txhoov khawv koob thaiv nws tej ntsuj tej plig thiab thaiv nws tus kheej lawm. Ces thaum ntawd nws mus ces cov tsov ntawd kuj tsis pom nws li thiab. Thiaj tau nce lub roob ntawd mus nto plaws rau saud, mus txog saud mas tsov nyob ntxoog ntxaws ho tej ntoo saud mas tsov muab khawb mas muab tom mas tawg tag li ntsoog ntxaws, tej hneev taw mas laug laig rau ub rau no xwb. Tab sis cov tsov ntawd los yog ib co tsov uas tus tsov tswv xya no nyuam qhuav los tos tshiab tshiab xwb ces kuj yog cov tsov uas tseem tsis tau muaj txuj ci siab thiab. Tus tsov loj loj es los tos tos neeg ntawd ces yog tus tsov lub npe hu tias Kiab Toom no los rau sab Suav teb ntawd los thiab, nyob rau saud lub roob saud. Thaum uas Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no mus txog rau saud ces tus tsov no kuj tau nqov ntxooj nyoos los txog. Thaum nws hnov tias Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no tuaj txog saud ces nws thiaj tau nkag nav los. Thaum nws los txog ze ntawd ces nws kuj tau hais rau Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no hais tias, Ob, kwv tij, nej tuaj mus dab tsi? Nws kuj ua txuj hais li ntawd thiab, tab sis thaum uas Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no thiaj tau hais tias, Mus nrhiav tus xeeb teb xeeb chaw los yog tus tim tswv nyob rau lub roob no, kuv xav nrog nws tham xwb. Yog li ntawd nws rau twg lawm no? Ces tus tsov loj ntawd thiaj tau hais tias, Puas yog koj tuaj tiv thaiv lawv lub zos uas nyob rau tid? Lub tid yog peb lub zos, peb yuav los coj cov neeg tid los ua peb pab peb pawg, los yog peb twb yuav los nyob rau lub zos tid lawm es koj pheej tuaj txiav peb txoj kab txoj kev ua dab tsi? No ces thaum Ntxoov Mas Txwv tau hnov tus tsov hais li ntawd, Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no thiaj tau hais tias, Ob, neeg muaj neeg kab, dab muaj dab kev, ua li cas nej pheej los li no rau peb? Mas Txwv los yog Tuam no hais kiag li no rau tus tsov no ces tus tsov no ua chim tas tas li, tus tsov no thiaj tau hais tias, Koj tus neeg ntawm ko, zaum no koj tuaj lawm koj yuav tsis muaj taw rov, peb yuav muab koj coj los ntxuag cawv ntag rau hmo no kiag ntag. Ces Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no thiaj tau hais tias, Nej cov niag tsov ntawm nej, nej heev kawg nkaus yom. Hnub no no kuv tuaj ces kuv yuav muab nej cov ntsej muag tsov ntawm nej tua kom tu noob kiag hmo no na. Tus tsov no nws thiaj tau tias, Koj tus neeg ntawm ko muaj txuj muaj ci zoo li cas kav tsij meem ua tuaj. Thaum ntawd tus tsov nws thiaj tau yees ua kiag tus tsov loj loj, tus tsov daj rhuv ho siab li siab, ua nkag nav sab pem los xwb ntag. Thaum ntawd Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no nyob nram no nws thiaj tau txheev khawv koob thaiv nws tus kheej los yog nws ob tug nyuj ciab nyob rau hauv lub hnab hauv los ces thaum ntawd nws thiaj tau txheev khawv koob rau nws ob tug nyuj ciab. Thaum ntawd nws ob tug nyuj ciab ces tsis liab ploog lub sij hawm thaum ntawd xwb, tus tsov ntawd, tus tsov Kiab Toom no tau nkag nav los. Thaum nws qhib plho nws ob tug nyuj ntawd ces tawm plaws tuaj mus ces muab tus tsov no rau teb, tus tsov ntawd dov kiag rau kwj ha rau sab nraud, rau puag nram kwj ha ces nrov kwj ha ces toob tib toob tib toob puag nrad xwb, tsov ces quaj mlig mlig mlaus mlaus rau nrad xwb. Tab sis ob tug nyuj ciab ntawd kuj heev kawg nkaus li thiab, tab sis nrau tsis xyeej tus tsov no vim tus tsov no ib tug tsov uas txwj zos laus uas muaj txuj ci loj siab kawg nkaus li, yog ib tug tsov tswv sa lub ib txhiab txhiab pua xyoo los lawm. Tus tsov no kuj yog ib tug tsov uas tos neeg tau coob coob kawg nkaus li. Yog li ntawd tus tsov no thiaj muaj fwv cheej heev, ob tug nyuj ciab los nrau tsis tau li vim yog tus tsov no keej txuj ci thiab nws muaj txuj ci khawv koob siab kawg nkaus li. Taum no thiaj tau muab ob tug nyuj ciab ntawd tom los yog muab ua ntaus swb rau nrad, ob tug nyuj ciab no kuj tau tuag rau nrad ces thaum ntawd nws thiaj tau nkag nav los pem no. Thaum los pem no, Ntxoov Mas Txwv los yog Tuam no tau nyob rau pem no ces nws thiaj tau txhawm khawv koob nyob rau pem no. Thaum ntawd nws thiaj tau thau nws rab ntaj los yog nws rab me nyuam chais nyob rau hauv hnab. Rab no mas yog txheem khawv koob los los ces ua rab ntaj loj loj, ho yog thaum tsis tau txheem khawv koob no ces yog rab nyuam chais los me me nyob rau hauv hnab xwb. Rab no yog ib rab uas leej kawg nkaus thiab muaj txuj ci khawv koob siab kawg nkaus li. Thaum nws thau niag kiag nws rab no los lawm ces tus tsov no nkag los tsis tau ti li, vim yog rab ntaj yog ib rab ci ci thiaj muaj plhab li laim kawg nkaus li. Thaum ntawd tus tsov no nkag nav los ces nws thiaj tau siv rab ntaj no tua nrog tus tsov no. Tus tsov no dhia kiag los ces nws thiaj muab rab ntaj no laim ib teg nram no lawm. Tus tsov no rov quav nris rau sab tod tab sis tus tsov no kuj tsis ua li cas li thiab. Tus tsov no thiaj tau npuaj tod los teb tab sis raug ib tug ntoo ntawd ces tawg txua ho ntxoog nyoos rau ntawd ho Ntxoov Mas Txiv los yog Tuam no thiaj tau maim dhau plaws rau sab nram no. Thaum ntawd Ntxoov Mas Txiv thiaj tau muab rab ntaj ntawd txhav kiag ib zaj khawv koob ntxiv thiab thaum ntawd thiaj tau txiav ib teg nram no mus lawm tus tsov no ib sab pob ntseg tu kiag. Tus tsov no ces cuab quaj mlig mlaug rau lub sij hawm thaum ntawd xwb. Tus tsov no kuj yog nws npau taws heev thiab vim yog lub sij hawm thaum ntawd raug nws pob ntseg ntawd ces nws kuj mob siab heev thiab chim siab heev. Nws thiaj tau siv kiag zaj khawv koob ces nws thiaj tau dhia pem los. Thaum ntawd thiaj tau teb Ntxoov Mas Txiv rov quav nris rau sab nrad los yog Tuam no ntxov quav nris rau sab nrad. Thaum ntawd nws kuj sab kawg nkaus li thiab. Nws kuj tias txhom kiag ib zaj khawv koob ntxiv rau nws rab ntaj ces rab ntaj ntawd kuj yog rab ntaj muaj hwj chim thiab muaj hwj chim kawg nkaus, txuj ci loj siab kawg nkaus li. Muab rab ntaj ntawd laim ob teg rau tus tsov ces tus tsov txav los tsis tau ti li lub sij hawm thaum ntawd. Ces tus tsov no ua li cas los txav los tsis tau ti li ces thaum tus tsov pob ntseg tu ntawd ces tus tsov los chim los chim xwb, tus tsov thiaj tau nkag nav los rov qab los npuaj ib teg tuaj tab sis Ntxoov Mas Txiv los Tuam no thiaj tau thau kiag rab, nws thiaj tau txhais khawv koob ua rau nws lub nrig ces lub nrig, lub xeeb los lub nrig ntaus plhab li laim ntawd thiaj tau teb nrig ntawd tuaj lawg tus tsov no qab plab, nws rov quav nris sab tod tus tsov no thiaj tau ntuav ntshav. Thaum tus tsov no ntuav ntshav los yog nws sab kiag rau tod ces nws thiaj sawv los sawv tsis tau li lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxoov Mas Txiv thiaj tau ya plaws tod los muab rab ntaj coj los twb kiag tau tus tsov, yuav txiav tus tsov caj dab tab sis tus tsov ntawd thiaj tau thov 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 tias, Kwv tij lauj, kuv swb koj lauj. Txij no mus ces kuv mam li tsis los tos nej cov neeg ntxiv lawm. Vim yog hais tias peb tsis paub txog nej cov neeg tias muaj txuj ci siab li no thiab. Peb yog kuj yog ib co tsov uas zoo thiab khiav rau sab Suav teb ntawd los tab sis peb tsis xav tsis txog hais tias peb yuav los tos nej cov neeg li, tab sis peb yuav peb cov neeg tsis muaj neeg peb thiaj los tos nej cov neeg xwb. Hnub no kuv swb koj lawm ces cia peb mam li khiav teb khiav chaw, peb mam li tsis ua rau nej cov neeg lawm. Thaum tus tsov no tsa tes thov li ntawd rau Ntxoov Mas Txiv los yog Tuam no ces nws thiaj tau muab rab ntaj ntawd coj los twb kiag rau tus tsov caj dab hais tias, Nej cov tsov ntawm no cia li tawm lub teb lub chaw no mus, yog tsis tawm peb yuav los muab nej cov tsov no tua kom tu noob kiag thiab peb yuav tsis tseg nej ib tug nyob rau lub teb chaws no li. Thaum tus tsov no nws thiaj tau thov thov kawg nkaus li, ces thiaj tau, Ntxoov Mas Txiv los Tuam no thiaj tau muab rab ntaj cia. Thaum ntawd ces tus tsov no thiaj txia ua kiag ib tug neeg, ua ib tug neeg ces thaum ntawd nws sab kawg nkaus li, ntuav ntshav xwb, kuj sawv los sawv tsis tau li. Ces Ntxoov Mas Txiv los yog Tuam no thiaj tau hais tias, Nej cov tsov no cia li tawm lub teb lub chaw no mus kom deb tshaj plaws. Thaum lub sij hawm thaum ntawd ces tus tsov no thiaj tau nkag nkag ntawd rau nrad lawm. Thaum nkag nkag rau nrad, Ntxoov Mas Txiv nyuam qhuav ib nyuag tig pem no rov qab mus ntsia xwb, ua cas tsis pawv lawm. Tus tsov no tseem siv yaj pawv kiag lawm. Lub sij hawm thaum uas tus tsov no mus lawm ces Ntxoov Mas Txiv thiaj tau los. Thaum nws los ntawd ces cov tsov uas nyob rau lub roob ntawd ces quaj mlig mlig mlaug mlaug nyooj zom zaws xwb, tab sis lawv kuj tsis kav ua li cas li vim hais tias Ntxoov Mas Txiv los yog Tuam no muaj txuj ci khawv koob siab kawg nkaus li. Thaum nws los ntawd ces cov tsov no sib tw ntsia thiab, cov tsov loj tsov me los muaj coob kawg nkaus li sib tw ntsia zom zaws thiab. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxoov Mas Txiv thiaj tau los dhau lub roob ntawd los lawm. Thaum nws los txog tim lub zos tim no ces nws thiaj tau los hais rau tus tswv zos tim no hais tias, Cov tsov tid kuv twb muab tua lawm, lawv kuj ntshai kawg nkaus li, lawv kuj tau khiav teb khiav chaw lawm. Txij hnub no mus ces nej yuav tsis muaj tsov los coj nej cov neeg los nej tsis muaj ploj muaj tuag ntxiv lawm. Kuv twb hais rau cov tsov ntawd rau lawv lawm, lawv tias yuav khiav teb khiav chaw los yuav tsis los ua li cas rau nej lub zej lub zos no lawm. Tej zaum ntawm no mus nej yuav ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo thiab yuav tsis ntsib kev phom sij ntxiv lawm. Thaum nws hais ntawd rau tus tswv zos ntawd, ces tus tswv zos ntawd tias, Puas yog li koj hais mas? Cas cov tsov no rov qab los tom peb cov nyuj cov twm los yog coj peb cov neeg dua ne? Koj yuav hais li cas? Yog thaum twg rov qab los coj nej cov neeg uas los yog los tom nej cov neeg dua, nej mam tuaj hu kuv dua, kuv mam li rov qab tuaj nrog lawv tham. Tab sis zaum no kuv kuj muab lawv tua sab kawg nkaus li, Zaum no ces ntshe lawv yuav mus ploj qab ntais, lawv yuav tsis los pab los kua nej lub zos los yog los thab nej lub zos no ntxiv lawm lawm na. Thaum ntawd mas txiv los yog Tuam no hais li ntawd rau lawv ces nws thiaj tau taug kev los mus tsev lawm. Thaum uas taug kev los mus tsev ntawd ces cov tsov ntawd lawv thiaj tau nyob tim lub pob roob tid los nyob tim lub pob tsuas tid ces lawv thiaj tau khiav lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj tau khiav lub zos ntawd mus nyob rau ib lub zos Nplog nyob rau sab puag nraud lawm. Lub zos Nplog nraud ces kuj yog ib lub zos Nplog uas Nplog nyob ntev ntev los kawg nkaus li thiab, tab sis cov tsov no lawv nyob rau sab ntawd ces kuj raug tus mas txiv los Tuam no muab tua heev heev li ntawd los muab khuj li ntawd ces nws kuj tau ntshai. Lawv thiaj tau tsiv mus nyob rau lub zos nyob rau sab nraud yog lub zos Nplog uas nyob rau daws lub roob ntawd rau ob peb lub roob ntawd sab puag nraud mus nyob rau lub roob uas siab tshaj plaws uas Nplog pheej nyiam nyiam tuaj mus laij los yog tuaj mus tua tsiaj nyob rau saud thiab thiaj tau mus nyob saum lub pob roob los siab siab tshaj plaws saud. Thaum lawv mus nyob rau ntawd ces lawv kuj tsis kam mus ua phem rau tib neeg li lawm, vim lawv kuj ntshai txog hais tias cas Tuam no rov qab tuaj raws tuaj txog ces lawv muab lawv cov tsov no tua kom tu noob. Ces lub sij hawm thaum ntawd cov no kuj tsis kam los tos neeg li lawm, lawv kuj los tos thiab tab sis lawv kuj los tos sib sib kawg nkaus. Ntev ntev mam li los tos ib tug, ntev ntev mam los tos ib tug lawm xwb, lawv kuj tsis los tuab tuab zoo li yav tas dhau los. Hnub uas Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no muab cov tsov ntawd laij tawm teb chaws ntawd mus lawm ces lawv lub zos hauv kuj ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo. Ntxoov Mas txiv thiaj tau los tsev, los nyob rau nram zos no los nyob tau ib lub hlis ntau ntawd. Ces Ntxoov Mas txiv kuj yog ib tug neeg uas nyob rau lub zos hauv, lawv nyob rau hauv ces lawv yeej ncav cav nroo ntws thiab xwb, tab sis vim yog nws muaj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci khawv koob siab siab kawg nkaus. Cov tsov thiab cov dab poj ntxoog los lawv yuav los tos tab sis kuj los tsis tau ze li vim yog nws yog ib tug neeg muaj txuj ci khawv koob thiab dab neeb zoo kawg nkaus thiab nws tseem muaj ib rab ntaj uas rab ntaj yog ib rab ntaj, rab ntaj xob thiab uas zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd cov tsov no kuj ua tsis tau li cas thiab dab poj ntxoog lub sij hawm thaum ntawd kuj los ua li cas tsis tau li. Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no twb los nyob tau hauv tau ib lub xyoos ntawd ces lub sij hawm thaum ntawd Ntxoov Mas kuj yog ib tug neeg uas loj hlob lawm thiab kuj tias yuav tiav txiv ntawd lawm li kaum tawm xyoo, yuav txog 16 17 ntawd lawm. Nws Ntxoov Mas txiv thiaj tau qhia zaj khawv koob uas zam ntsuj plig rau Ntxoov Mas. Thaum qhia zaj khawv koob ntawd ntsuj plig rau Ntxoov Mas, nws Ntxoov Mas kuj yog ib tug neeg uas chim seeb zoo kawg nkaus li. Nws thiaj tau kawm, lub kawm tau ib lub hlis ntawd ces nws kuj kawm tau lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no thiaj tau qhia txuj ci khawv koob txhua tsav txhua yam rau Ntxoov Mas los yog qhia rau Ntxoov Mas kom Ntxoov Mas loj hlob tuaj Ntxoov Mas thiaj tau tiv thaiv nws tus kheej thiab lub sij hawm ntawd tsis muaj Ntxoov Mas txiv lawm, nws thiaj yuav tiv thaiv tau lub zej lub zos mus rau yav tom ntej. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Ntxoov Mas txiv los kuj yog ib tug neeg uas laus tsawv lawm thiab kuj muaj hnub nyoog kawg nkaus li lawm. Nws thiaj tau qhia nws cov txuj ci rau ntau yam rau Ntxoov Mas. Ntxoov Mas kuj yog ib tug neeg uas chim seeb zoo zoo kawg nkaus. Nws kuj kawm tsis ntev thiab nws kuj kawm tau qee yam qee yam ntawm nws txiv lawm thiab. Thaum lawv twb nyob tau lub zos ntawd tau li ib lub xyoos los yuav txog ob lub xyoos ntawd, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim nyob rau hauv lawv lub zos hauv li thiab, vim yog lub zos hauv yog Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no yog tus kav nyob rau hauv ces yeej tsis muaj tshwm sim dab tsi nyob tshwm sim nyob rau hauv. Ces lawv kuj nyob sib hlub sib pab los nyob rau hauv tau lub xyoo thib peb ntawd, ces txawm muaj ib co nplog los yog ib co pov thawj no tuaj mus ua luam nyob rau hauv lub zos hauv los tuaj mus ua luam hla rau Ntxoov Mas lawv lub zos ntawd. Ces thaum lawv tuaj ntawd ces Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no nws kuj tsis nyob lawm thiab. Lub sij hawm thaum ntawd ces nws kuj mus kho teb kho chaw los yog mus pab teb pab chaw nyob rau ib lub zos sab puag tod lawm thiab. Thaum uas nws mus ntawd lawm ces kuj mus tau ntev kawg nkaus li, yuav li muaj tau li ib hlis ntawd thiab nws kuj tsis tau rov qab los. Ces thaum cov nplog cov pov thawj no lawv tuaj mus ua lag ua luam nyob rau hauv los tuaj mus muag ntaub muag xov nyob rau hauv lub zos hauv Ntxoov Mas lawv lub zos no, ces cov neeg nyob rau hauv los lawv kuj tsis muaj nyiaj li thiab. Lawv kuj tsis pab cov nplog no yuav, ces cov nplog no lawv kuj tuaj mus muag rau hauv los tsis tau li. Muaj ib tug nplog, tus nplog no hu tias Phoj Dam no. Tus Phoj Dam no yog ib tug uas nplog uas tuaj ib txwm muag ntaub muag xov thiab nws kuj yog ib tug neeg uas muaj lub siab phem xav tua neeg pov tseg txeeb nyiaj txeeb txiaj nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Yog nws tuaj mus muag ntaub muag xov rau lub zos twg no ces nws ntsib tus neeg twg yog muaj nyiaj muaj txiaj no ces nws yuav tuaj muab khuj los yog tuaj muab txeeb cov nyiaj cov txiaj, yog tsis muab ces nws muab tua pov tseg. Yog li ntawd thaum lawv tuaj mus ua zog nyob rau lub zos ntawd los yog lawv tuaj mus muag ntaub muag xov nyob rau Ntxoov Mas lawv lub zos ntawd ces lawv txawm tuaj mus so rau ntawm ib yim Hmoob. Kuj yog ib yim Hmoob uas muaj nyiaj muaj txiaj nyob rau hauv Ntxoov Mas lawv lub zos hauv kawg nkaus li thiab. Thaum cov Nplog no tuaj mus so rau hauv ces lawv tuaj mus tau ob peb hnub nyob rau hauv lub zos hauv los kuj tsis, lawv cov ntaub cov xov kuj tsis tau muag li thiab. Lawv kuj tau tuaj mus xam kiaj rau tus yim Hmoob no kuj yog ib yim neeg uas muaj nyiaj kawg nkaus. Tus phoj dam no nws kuj tau mus ncig lawv lub teb lub chaw ntawd thoob plaws thiab nws thiaj tau los xam kiaj rau hauv lawv lub tsev hauv ces nws kuj tau pom lawv cov nyiaj cov txiaj nyob rau hauv uas ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj khwv tau lub siab phem yuav nyiag cov nyiaj cov txiaj ntawd. Lub sij hawm thaum lawv yuav los mus tsev ntawd yuav tsum tau muab nyiag kom tau. Ces kuj nyob tau ntawd tau peb hnub plaub hnub ntawd los cov ntaub cov xov lawv kuj tsis tau muag li. Yog li ntawd hnub thib tsib ntawd ces lawv thiaj tau tias lawv yuav khiav los mus tsev, los yog lawv los mus tsev mus muag rau lawv lub zos. Ua txuj hais li ntawd rau tus tswv uas lawv tuaj so ntawd ces thaum ntawd lawv thiaj npaj lawv cov khoom los yog npaj lawv cov nra cov ntaub cov xov ces lawv thiaj tau tawm lub zos ntawd los pais. Thaum lawv tawm los tau tim no ces lawv kuj muab lawv los nyob rau tim ntug zos tim no xwb, lawv kuj tsis tau mus thiab, lawv kuj nyob tim no. Lawv nyob tim no nyob tos tos ces lub hnub poob thav lawm los ces tsaus ntuj ntais ntawd ntag. Ces lawv kuj tau muab lawv cov nra los yog cov khoom no tso rau tim no ces lawv kuj tau npog ntsej muag zoo zoo kawg nkaus li, thiab leeg nqa ib rab ntaj. Lawv kuj tau nkag nav rov qab mus rau tus tswv zos uas tus tswv uas lawv tuaj mus so ntawd. Thaum lawv tuaj mus txog rau tid, ces ib niam txiv no kuj yog ib niam txiv uas tsaug tsaug zog kawg, lub sij hawm thaum ntawd kuj lig lig kawg nkaus li lawm. Ces ib niam txiv no tsaug tsaug zog kawg nkaus li. Ces nkawd thaum lawv tuaj txog ntua ces lawv thiaj tau mus khob qhov rooj. Tuaj mus khob qhov rooj ces tus niam txiv no nws kuj tau tawm los qhib. Thaum tawm tau qhib ces lawv kuj tau ua txuj nug hais tias peb mus tab sis kuj peb mus txog tid muaj ntsib cov neeg phem es muab peb tua, peb rov qab khiav, peb ntshai peb rov qab los. Lawv kuj tau dag li ntawd thiab. Ces khub niam txiv no kuj hais tias o, yog li ntawd ces rov qab los so hauv no es tag kis nej mam rov qab mus dua, kom kaj ntug tso mam mus dua. Thaum lub sij hawm thaum ntawd ces tus txiv no nws tab tom yuav tig rov qab mus rau hauv tsev ces lawv kuj tau thau kiag lawv rab ntaj ntawd. Tus yawg laus Nplog uas phoj dam no thiaj tau thau kiag nws rab ntaj, nkaug kiag pem nrab qaum no tuaj lab tus yawg Hmoob uas yog tus tswv uas lawv tuaj so no nrab qaum ntawd lub tshab plaws sab nraum xub ntiag no ces nws thiaj li o ntshav tawm txaws txua thaum ntawd. Ces hais tsis tau ib lo lus ces vau nrov poog rau thaum ntawd ces cia li tuag kiag lub sij hawm thaum ntawd tsis hais ib lo lus li. Tshuav nws tus poj niam nyob rau tom txaj ces thaum ntawd nws tus poj niam los kuj nyob tod pom thiab. Ces nws thiaj kaw kiag qhov rooj txaj rau ces lub sij hawm thaum ntawd ces nws ntshai heev, tau qw teb qw chaw los lub sij hawm thaum ntawd cov neeg kuj pw tag lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces kuj yog lub sij hawm lig lig kawg nkaus li lawm thiab cov neeg kuj pw tas. Ces thaum lawv muab tua ntawd tag nrho ces tus niam nyob tom txaj tus niam kuj kaw qhov rooj txaj los lawv kuj nkag tsis tau mus thiab. Muab tua tuag ntawd tag nrho ces lawv thiaj tau mus tshawb tej nyiaj tshawb txiaj nyob rau hauv vaj hauv tsev hauv. Lawv thiaj tau muab cov nyiaj cov txiaj nyob rau ntawm ib lub thawv los yog ib lub thawv pas kas laus nyob rau hauv. Lawv thiaj tau muab lub thawv ntawd tsoo ces pom cov nyiaj cov txiaj nyob rau hauv ces lawv thiaj muab nqa du lug ntim rau lub hnab lawv thiaj muab nqa tawm mus lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus niam ntawd kuj ntshai kawg nkaus li, nws kuj tsis kam tawm los li. Nws kuj tos tos yuav kaj ntug ntawd ces cov nplog ntawd mus tag lawm ces nws thiaj tawm los saib nws ua cas lub vaj lub tsev ces ntxhov hnyo ho. Nws tus txiv ces tuag teb tug txhav txhav ho ntsej muag dawb paug ho ntshav ua ib pawg rau ntawd xwb. Ces nws thiaj quaj quaj lub sij hawm thaum ntawd, nws thiaj tau tawm lub zos ntawd tawm lub tsev ntawd tuaj mus rau sab nram no lawv tuaj mus hu rau Tuam los yog Ntxoov Mas txiv no, tab sis thaum nws tuaj mus txog ces Ntxoov Mas txiv no kuj tsis nyob lawm thiab. Tuaj mus txog ces pom Ntxoov Mas nyob rau nram no, nws thiaj tus hu rau Ntxoov Mas tuaj mus saib. Thaum Ntxoov Mas ntawd Ntxoov Mas kuj tau yog ib tug tub hluas thiab xwb ces nws thiaj tau tuaj mus saib. Thaum nws tuaj mus txog ces nws thiaj tau hais rau hais tias yog li cas, muaj dab tsi tshwm sim ua cas peb tus txiv ntxawm ho zoo li no. Ces tus poj niam thiaj tau piav tias cov nplog npaj ia tuaj ua lag ua luam peb zos no ntag, cov ntawd yog cov uas los muab kuv tus txiv tua thiab lawv los nqa peb cov, txeeb kuv cov nyiaj cov txiaj mus lawm nag hmo tsaus ntuj ntawd. Thaum ntawd Ntxoov Mas los kuj chim kawg nkaus li thiab tab sis tsis pom qab yuav ua li cas vim yog cov nplog no lawv twb mus tau deb kawg nkaus li lawm thiab, thiab lawv yeej tsis xav tias cov nplog no yuav muaj lub siab phem thiab lub siab yuav txeeb nyiaj txeeb txiaj li ntawd ces lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas, lawv kuj tau muab tus txiv ntxawm no coj los ua dab ua qhua. Ces lawv kuj tau ua dab ua qhua tau ob hnub ntawd xwb, hnub thib peb uas yuav muab coj mus pov tseg ntawd, ces Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no thiaj tau mus, nws mus pab teb pab chaw los nws thiaj rov qab los. Thaum nws rov qab los nws kuj tau los ntsib cov nplog no nyob rau tom ib ntu kev. Cov nplog no hais tias, Ob, kwv tij, nej ho mus dab tsi los ua cas nej yuav nqa khoom ua nri ua nraim li no xwb no? Ces tus nplog phoj das uas tus huam nab ntawd thiaj tau hais tias, Peb mus tom nej lub zej lub zos los peb mus muag ntaub muag xov los yog peb mus saib nej tej zej tej zos los xwb es yog koj ho mus dab tsi los thiab kwv tij? Ces Ntxoov Mas txiv yog Tuam no thiaj tau hais tias, Ob, kuv ho mus rau lawv lub zos sab nraud los xwb, mus ua neeb ua yaig nyob rau lub zos sab nraud los xwb es ua cas nej ho los no nej ho cov ntaub cov xov ntau ua luaj es nej ho muag tsis tau li cas li los? Cov nplog ntawd kuj tias, Ob, nej lub zos nraud yog ib lub zos uas zoo kawg nkaus li, tab sis kuj tsis muaj neeg yuav peb cov ntaub cov xov li vim yog lawv tsis nyiam peb cov ntaub cov xov. Lub sij hawm lawv kuj sib tau sib tham li ntawd ib pliag ntawd ces nyias kuj nyias mus nyias lawm thiab. Thaum Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no tau los txog tom tsev no, los txog ntua tom zos ntug zos no xwb ua cas mloog hnov suab qawj suab nruas ces nrov ntoo lawm puag tim zos tuaj. Lub sij hawm no ces nws thiaj los txog tsev ces nws tus tub ua Ntxoov Mas no thiaj tau hais rau nws hais tias, Txiv, koj tau mus kho teb kho chaw los yog mus ua neeb rau ub rau no lawm, koj tsis paub hauv lub zos no twb muaj neeg phem tuaj muab peb cov neeg hauv no tua. Muab peb tus txiv ntxawm cov nyiaj cov txiaj nqa mus lawm tus lug ho lawv twb muab peb tus txiv ntxawm tua tuag. Lub sij hawm no ces tab tom pam peb tus txiv ntxawm nyob rau pem. Thaum Ntxoov Mas hnov li ntawd ces nws thiaj tias, Puas tiag li ntawd mas? Li ntawd nws thiaj tau taug kev ntawd rau pem ces nws thiaj mus saib, ob, tus txiv ntxawm no ces raug rab ntaj muab tua ces teb ntawm nrab qaum tuaj mus tshab plaws tom xub ntiag no ces, ob, pas ntshav tawg tag. Lub sij hawm thaum ntawd lawv twb pam tau ob hnub lawm, ces kuj yog ntshav npau npau kawg los rau ntawm lub qhov ncauj qhov ntswg thiab, kuj o o kawg nkaus li lawm. Nws kuj chim kawg nkaus li thiab nws thiaj tias yog cov no yog Nplog los Hmoob. Hawm ntawd Ntxoov Mas thiaj tau qhia rau Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no hais tias muaj peb tug Nplog tuaj ua luam hauv no ces lawv kuj tau tsis paub hais tias yuav muaj lub siab phem li no, lawv tuaj tau muab peb txiv ntxawm tua li no lawm xwb, kuj tsis paub hais tias puas yog lawv thiab. Tab sis tus niam ntxawm no nws kuj hais tias peb tug Nplog no xwb ntag, peb tug uas tua nws tus txiv no yog tua tus txiv ntxawm no. Thaum lub sij hawm ntawd Ntxoov Mas txiv Tuam no hnov li ntawd ces nws kuj tias, Ub, yuav tsum yog peb tug Nplog uas puag ta kuv los ntsib rau tim kev tid xwb ntag. Yog li ntawd nws thiaj chim siab heev, nws thiaj rau ncaj qha los nram tsev no. Nws los txog nram tsev no ces nws thiaj tau los nqa ntiag nws lub hnab uas muaj cov nyuj ciab thiab cov rab ntaj nyob rau hauv, nws thiaj tau caij kiag nws tus nees nyob nram qab tsev ntawd rov qab tuaj mus caum ntag. Tuaj mus caum cov Nplog ntawd ces nws kuj tuaj ceev ceev kawg nkaus li thiab. Cov Nplog no lawv kuj yog cov Nplog uas txeeb nyiaj txeeb txiaj los mus thiab lawv nqa nyiaj nqa txiaj ntau ntau rau lawv cov hnab ces lawv kuj yog cov Nplog uas los qeeb qeeb thiab maj mam los thiab xwb. Lub sij hawm thaum lawv txeeb nyiaj txeeb txiaj ntawd dhau los lawm ces dhau lub zos Hmoob ntawd los lawm ces lawv kuj los maj mam lawm xwb. Yog li ntawd lawv thiaj los so rau ib lub kwj ha, lawv tseem los so hauv dej ntawd ntag. Thaum Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no rau siab nro tuaj mus caum ces thaum nws tuaj mus caum tau kiag cov Nplog ntawd, ces cov Nplog ntawd lawv kuj ua txuj ua tsis paub dab tsi li thiab, lawv kuj ua txuj hais tias, Ob, kwv tij, koj ho yuav rov qab tuaj mus dab tsi thiab? Ntxoov Mas txiv thiaj tau nug lawv hais tias, Ob, nej cov no puas yog cov uas tuaj mus ua lag ua luam rau tom peb zos tod? Lawv kuj tau hais tias, Ob, yog kawg, peb yog peb tug tuaj mus ua lag ua luam tom nej zos tod ntag, es yog muaj dab tsi? Lawv kuj ua txuj nug li ntawd thiab, ces Ntxoov Mas txiv kuj hais tias, Puas yog nej yog cov uas tua peb tus neeg nyob rau tom tsev tod txeeb nyiaj txeeb txiaj tod puas yog? Ob, tus Nplog phoj dam no nws kuj tau luag luag rau Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no rau hais tias, Ob, koj tus niag neeg ntawm ko na, koj ib leeg xwb koj tseem tuaj muaj cuab kav tuaj yuav liam peb li ko thiab, koj tsis ntshai tias koj mus tsis txog tsev los? Hais li ntawd rau Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no nws thiaj, Ob, kwv tij, peb yog kwv tij kwv npawg sib hlub sib pab, ua li cas nej thiaj li yuav ua li no rau peb lub zej lub zos tod? Kuv tsuas tuaj nug seb puas yog nej xwb. Tus Nplog ntawd nws kuj ntsia tag nrho vim yog Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no kuj yog ib tug neeg tsis loj tsis siab, thiab nws yog ib tug neeg uas tham mab das ntawd thiab xwb, ces nws kuj tsis ntshai thiab. Nws kuj hais tias, Ob, koj tus niag neeg Hmoob ntawm ko, los tus niag miv ntawm ko, tseem muaj cuab kav tuaj yuav los nug peb li no thiab los? Lub sij hawm ntawd ces cov Nplog ntawd sib tw luag rau Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no. Tab sis lawv yeej tsis paub hais tias Ntxoov Mas txiv yog ib tug neeg muaj txuj ci khawv koob thiab. Lub sij hawm ntawd ces tseem muaj ob tug Nplog ncaj qha los txog ntawd ces txawm los muab npuaj rau Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no xub pwg. Ces koj tus neeg no xav tuaj nrhiav kev ploj kev tuag los yog koj xav tuaj nrhiav plaub rau peb koj thiaj tuaj iab liam peb li no puas yog? Lub sij hawm ntawd ces Ntxoov Mas txiv los yog Tuam no tsis pom qab yuav ua li cas thiab, nws kuj hais tias, Ob, thov saib nej cov hnab thiab cov ntaub cov xov thiab puas yog nyiaj nyob txiaj nyob rau hauv. Thaum lub sij hawm ntawd Ntxoov Mas txiv tab tom yuav nkag nav los pem no yuav los saib ntag, tus Nplog Phob Dam no thiaj tau ua ya plaws pem no los xa teb Ntxoov Vaj Txiv los yog Tuam no rau quas nrig rau sab nrad. Ntxoov Vaj Txiv khwb rwg kiag sab nrad ces nws, nej cov Nplog ntawm no, nej siab phem kawg yom. Nej tuaj txeeb peb tus nyiaj txog txiaj los tas lawm nej tseem ua siab phem rau peb cov neeg tom zej tom zos thiab. Hnub no mas kuv yuav tsis tso nej cov no dim ib tug kiag li na. Lub sij hawm ntawd ces cov Nplog ntawd kuj sib tw luag zom zaws thiab cov Nplog ntawd kuj tau sawv los sib tw luag hais tias, ha ha, ntsej muag Hmoob Meub ntawm ko, koj tseem muaj plhus cuab kav yuav los thab peb cov Nplog no thiab los, cas tias koj muaj taw tuaj koj tsis muaj taw rov. Lub sij hawm ntawd ces lawv tawm thau ib leeg ib leeg ib rab ntaj hauv los, thaum lawv cov hnab los, thaum lawv thau lawv cov ntaj ntawd los ces Ntxoov Vaj Txiv los yog Tuam no, nws thiaj tau thau kiag nws ob rab ntaj rau hauv hnab los. Thaum nws thau kiag los yog ib rab ntaj me me xwb, tab sis thaum cov Nplog ntawd pom ntawd lawv kuj tias, koj rab niag ntaj me mus koj yuav cas tau peb, yeej tau peb na, koj cia li rov qab mus tsev xwb zoo lawm. Thaum ntawd Ntxoov Vaj Txiv los yog Tuam no thiaj tau thau kiag rab ntaj hauv los ces nws thiaj tau txhawv kiag khawv koob rau. Thaum nws txhawv khawv koob ntawd ces nws txawm tig rau sab nrad lawm. Thaum nws rov qab tig kiag los cas yog ib rab ntaj uas dawb paug hauv muaj ci ci kawg nkaus li. Cov Nplog no lawv pom dheev ntej ntawd ces lawv kuj ntshai thiab poob siab kiag. Txawm muaj ob tug Nplog ntawd ces tseem nkag nav mus ua ntej. Thaum nkag los kiag ces Ntxoov Vaj Txiv los yog Tuam no thiaj tau ua rab ntaj ntawd txiav ob teg ntawd tuaj ces lawv cov ntaj kuj tsis yog cov ntaj zoo thiab, cov ntaj tham mab das thiab xwb ces tim nrog Ntxoov Vaj Txiv rab ntaj ntawd teb dam tag nrho, ob rab ntaj dam lug lug. Cov Nplog ntawd ceeb ib plhaw ntag lauj, cov Nplog ntawd, cas tus yawg laus no yuav muaj txuj ci siab kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm ntawd Ntxoov Vaj Txiv los yog Tuam no kuj tsis xav tua lawv thiab, nws kuj tau xa ob nrig los yog rau ob tug Nplog uas nkag los ntej ntawd xwb ces nws thiaj tawg rau quas nrig rau sab nrad xwb. Kuj teg ntuav ntuav ntshav thiab, sawv los sawv tsis taus li lawm. Tus thaub Nplog uas Phob Dam no ntsia kuj tsis khw no, tus Hmoob no kuj tsis yog tus neeg dau dig thiab. Tus Hmoob no kuj yog tus neeg muaj txuj ci thiab sav. Tus Phob Dam no txawm nkag nav pem no los ces tab tom yuav nkag los yuav luag ti Ntxoov Vaj Txiv los Tuam no ces nws kuj siv tau nws lub nrig tom no zoo zoo tom no ces nws kuj ntaus lub nrig laim laim tom no tuaj mus lab tus Nplog no ntawm tiaj kwv rwg sab tod. Cov Nplog no kuj yog cov Nplog uas tsis muaj txuj ci li thiab, yog li ntawd lawv thiaj tau ob peb tug ces ntov ntxoov kwv rwg ntawd ces sib tw ua ntuav ntshav zaws xwb. Lub sij hawm ntawd ces lawv txawm tsa tes thov kiag rau Ntxoov Vaj Txiv tias, Ob, thov los kwv tij lauj, paub hais tias peb txhaum lawm peb tuaj ua no rau nej zos lawm peb mam li thov nej, nej zam lub txim rau peb thiab tso peb txoj sia thiab. Peb tshuav me niam poj niam me nyuam tom tsev coob kawg nkaus li, yog koj muab peb tua los yog muab peb tso txoj sia rau lawm peb yuav tsis tau ntsib peb cov poj niam me nyuam lawm. Es thov nej, peb mam, txij no mus peb mam tsis ua ntxiv lawm, es thov nej tso peb, peb mam li tsis tuaj ua phem rau nej cov zej cov zos ntxiv lawm. Lub sij hawm ntawd Ntxoov Vaj Txiv los yog Tuam no chim kawg nkaus li. Nws yuav luag muab cov Nplog ntawd tua tab sis nws kuj xav xav lawm, nws kuj hais tias, Ob, txoj kev tua neeg no kuj yog ib txoj kev uas npam loj tshaj plaws thiab. Yog li ntawd nws kuj muab ua lub siab txias zog me ntsis, nws thiaj tau hais rau cov Nplog ntawd hais tias, Nej cov Nplog no, txij no mus yog tseem pom hais tias nej yuav rov qab tuaj ua phem los tuaj txeeb nyiaj txeeb txiaj ntawm peb tej zej tej zos thiab, kuv yuav tsis tseg nej cov no ib tug neeg twg txoj sia kiag li ntawd. Thaum hais ntawd rau cov Nplog ntawd tas ces cov Nplog ntawd ces sib tw thov zom zaws hais tias, Cov nyiaj txog txiaj ces koj rov qab mus kom tas, tab sis thov koj tseg peb txoj sia xwb. Hais ntawd Ntxoov Vaj Txiv los yog Tuam no thiaj tau tso cov Nplog ntawd pais lawm. Ces nws kuj tau rov qab los tsev. Thaum nws los txog tsev ces kuj nqa cov nyiaj txog txiaj rov qab los rau tus niam ntxawm thiab los nyob rau hauv zej hauv zos hauv. Sij hawm twb dhau mus tau ob lub xyoo tom qab no ces thaum lub sij hawm dhau mus ntawd ces Ntxoov Vaj kuj loj hlob tiav txiv kiag lawm. Thaum ntawd Ntxoov Vaj txiv kuj tau qhia txuj ci khawv koob ntau yam rau Ntxoov Vaj kawg nkaus. Ntxoov Vaj kuj loj hlob tau ua ib tug neeg uas tshaj lij tshaj plaws nyob rau hauv lub zos hauv thiab muaj txuj ci khawv koob yuav luag npaum Ntxoov Vaj txiv hu ua Tuam no lawm thiab. Sij hawm ntawd Ntxoov Vaj txiv los yog Tuam no kuj yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog kawg nkaus li lawm thiab pab teb pab chaw los tau ntau xyoo kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd thaum Ntxoov Vaj loj hlob tiav txiv ntawd ces Ntxoov Vaj kuj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci zoo kawg nkaus thiaj yuav tuaj pab teb pab chaw ua Ntxoov Vaj txiv los yog ua Tuam lub luag hauj lwm yav tom ntej. Ntawd ces Tuam los yog Ntxoov Vaj txiv thiaj tau muab rab ntaj uas nws rab ntaj muaj txuj ci khawv koob siab kawg nkaus ntawd rau Ntxoov Vaj. Ces Ntxoov Vaj kuj dhau los ua ib tug neeg uas muaj txuj ci siab kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawd. Ntxoov Vaj kuj los pab teb pab chaw raws li Ntxoov Vaj txiv tau hais rau Ntxoov Vaj thiab tau qhia rau Ntxoov Vaj. Ces Ntxoov Vaj kuj tau pab teb pab chaw, pab kwv pab tij, pab peb haiv Hmoob nyob rau lub sij hawm thaum ntawd thiab. Ces Ces zaj no nws kuj yog ib zaj lus lus thiab xwb, txawm hais tias kuv muab hais tau zoo li cas los peb mloog ua kev lom zem xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv uas tus los hais zaj ntawm no. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo, mam sib ntsib dua.